An en wonnerschéinen gudden Bonjour gewënscht an dann si mer erëm nees hei no enger laanger Zäit. Ah komm ech weisen iech direkt wat ech gebaut hunn, komm ech hunn hei e klengt Haissi gebaut. Ech huet schon lafen. Normalerweise ass einfach d'Tür mol no vir, ass schnell lafen. Jo ech hunn mer hei esou ee klengt Gebai gebaut, do kommen herno alleguer déi technesch Saachen hin, jo. Punkt. Geil. Ähm, dat ass dat. Hei hu mer da vill Plaz mat Slabs. Dingen hei an do. Ass dat. Mee wat mir lo an haut maachen, mir ginn op d'Sich no engem Dénge wollt ech elo soen. Een Dénge kléngt ëmmer gutt. Mir brauchen awer och nach Buedem, wou mer misste mathuelen. Wat schmeiße mer einfach mol do ran, wéi der gesitt hunn ech do. Ähm, upp, upp. Mir mussen awer nach Buedem mathuelen. Da geet dat schonn. Da lafe mer no äh, Westen. Wat ginn ech esou lues? Verstinn dat net. Mir huele Buedem mat a mir huelen eppes z'iessen an ze drénke mat. Wat z'iessen haaptsächlech. Well ähm, ech sinn zwar op Peaceful, wat war se? Ähm, Friddlech, awer dat musse mer herno leider änneren fir Kampf etc pp. An jo, dings musse mer dat änneren. Mir huelen Steak Dinner mat 10 Stéck an mir brauchen Uebst. Gutt, an mir brauche mer eigentlech an nach bëssen Äerd vun hei ënnen. Dofir huele mer dann. Wéi gesäit iwwerhaapt den Nuret do aus? Dat gesäit jo nach gutt aus. Soulaang wir am Peaceful sinn, brauche mer eigentlech näischt z'iessen. Dat ass ëmmer gutt dat. Shark, Sharpening Kits hunn ech dobäi. Ähm. Gutt. Hu mer ee Stack Äerd matgeholl. OKU. Ähm, komm, huele mer och nach ee Stack. Do, up. Stack do, dovunner mat. An dann gi mer elo Richtung Westen, gell, Westen. Ähm, ja. Muss mal gucken. Du kannst du kannst den Kompass machen. Komm. Nee, komm. Ah. Kompass. Nee. Kompass net. Well das haben wir lo Kompass do mat K schreiwen. Oh doch, e Kompass kennt. Item must be in your Eng Eisenspitze an hei an do. Ja, komm. Ähm, ass lo net esou wichteg. Mee mir maachen eis lo ähm, Richtung äh, Westen. Ja, okay. Ech drécken M, well Dir wësst jo, an all Déngen ass M fir, ja. Mir drécken ginn lo mol Richtung Westen hei. An da kucke mer mol. Wat mer dann hei fannen. Mir kéinten eis och e klengt Bötche maachen, mee nee. Ah, hei hunn ech och nach eng Trap gebaut. An jo, wéi gesot, ech hu bëssen eppes gemaach hei. Wann ech iergendwas vergiess hunn, sorry, deet mer leed. Mir kënnen näischt spawnen, well hei Creeper fräi soll sinn. An jo. Mir mussen Richtung, Richtung Westen, ole ole. Hätt ech och eng Stonn iwwer kéinte goen, mee hm, awer komm, schäiss drop. An jo, jo, do hu mer d'Saach gemaach, hei an do, Tanks opgefëllt an esou weider an esou fort. Firwat maache mer dat elo? Ganz einfach, mir wëllen fräiwëlleg an de Beneter, an de Beneath, mir, net an de Beneath, an den, an de Betweenlands wëlle mer fräiwëlleg goen, jee, free mech wéi e Kichelchen, fir an den, an den Déngen do eranzegoen, yay, dat ass cool, mega, hui, up, up, hype, hype an esou, sou siggesagge, siggesagge, hype, hype, hype an nee, eigentlech net, ech, ech muss et maachen, ech, ech muss et maachen, soss kréien ech meng Smeltery net, soss kréien ech verschidde Saachen net an hei an do, dat nervt mech elo schonn an et ass leider esou, et ass leider esou, dass et mech elo schonn nervt. Verdingt. Gees du am Schofschofen hei killen? Ech zwar och, mee. Äh. Huet schon wie Zoom aus? Net? Éischter net. Éischter net. Ey, so net, dass ech en Boot brauch fir elo weider hei ze kommen. Et kéint zwar en Karl-Heinz Otto kéint zwar dann, soen ech iech éierlech. Das nämlech. Ja, dat sinn Säit wou mer musse goen no Westen fir ganz do ze fannen. Ruckelt. Weider. Ah, eh. Ëmmer erëm den verfickten Dingen do ustrécken. Ja, mir mussen no Westen, egal wéi. Go West, de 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 de. Go West. Be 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 be. West. Hu mer nach een Duerf. Alles wonnerschéin. So net, dass mer do een Ozean haten an ech ginn en wéi domm sichen an hei an do. Ey, du kriss et dach eng Gäns. Si mer lo mol éierlech. Jo, ech hunn dat lo tatsächlech gesot. Ah. Oh, du mer. Oink, oink, net oinki, oinkchen. Ion. Wéi ëmmer der déi nenne wëllt. Ja, da keng Angscht, ist net den eenzegen uh, Spiller, wou sou laang no sou engem Biom siche muss. Den äh, Steven huet och laang misse sichen, aka Alpenmilch Gaming. An ja, ech freeë mech elo schonn, wa mer ah, ah, am Sonndesformat ähm, musse sou laang sichen no, no sou eppes. Oh, hei ass Gold. Ähm. Upp. Gold. Gut. Ja, Gold ass jo e bësse méi selten dowéinst. Ëmmer heiansdo mol sou Saache markéieren, wann ee Gold fënnt. Okay. Ah, okay, ech hu geduet, do wär elo e Plateau drop. Nee, dat ass just äh, Wollek ass dat. Lol. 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 Studio! An d'Waasser. Be, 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 be. Dr. Best und Theo West. Ey, ei. Ah! Ist dat gewinnt vun anere Spiller, dass de M drécke muss. Ähm, mussen dohinner. Na, kommen wir do rop. Ah, vun do aus komme mer rop. Oh. Ah ja, mir, mir sinn jo peaceful. Uh, soss wär ech, wär ech elo ge, ge, ge penist. Wat mir man awer trotzdem hei. Ähm, do. Und dann hei. Tulu. Tulu. Da weess ech, wat et ass. Ech weess, ech weess, wat Tulu heescht. An ja, Tulu ass ëmmer eppes Béises. Ja, ähm, ja, dat doen ass eigentlech schonn den Nonplusultra-Wuste vu Géigner am normale Minecraft kéints kréien, vun der Bisselcraft, déi, déi Schogotten do. Ja, apropos Schogotten, ech muss Iech do eng gäil erzielen. Mir hunn, ähm, ähm, Dohinner. Ähm, oder Dir wësst, dass ech jo gären ähm, Rollespill maache, Pen and Paper etc. Pp. Am léifsten ëmmer Call of Cthulhu, sou oft et geet, also wéi vill wéi et geet, an Anführungszeichen. An jo, do si mer tatsächlech och elo mat eiser äh, Ronn äh, fäerdeg, wou mer am Vietnam hunn. Wann der d'heiten héiert, meng ech ass schonn zwee oder dräi Min eriwwer. Dir wësst jo schonn wäit am Viraus op an déi Zeen war schonn virun zwou Wochen, mengen ech, ëm den Dréi, net täuschen, whatever. An jo, do zum Schluss hu mer tatsächlech géint e Schockot missen untrieden. Mir wossten, dass mer géint ee Schockot mussen untrieden an mir hunn e besiegt, ouni dass ee vun eis gestuerwen ass. Bei engem Call of Cthulhu. Mir hunn zu 5 Leit gespillt, wat jo 5 Leit, an alle 5 sinn lieweg do rauskomm. Okay, ech haassen den Emmer hei. Ähm, ja okay, NPCs, ja, zu 10 Prozent Verloscht ass ëmmer, ka virkommen, mee. Mir hunn et geschafft, mir si lieweg erauskomm. Mir hunn souguer zum Schluss de Schorrof besiegt. Mir hunn e gebraucht fir fir eis Charaktere erëm ja ze retten, ze um Liewen ze erhalen. Dat heescht ech war dee Charakter an den aneren, well mer duerch en duerch iergendeng Kugel, ech weess den Numm elo net genau, dass mer doduerch verréckt gi sinn, dass mer eng Melodie am Kapp haten an da si Counter gelaf an all Dag hu mer da souvill Stäerkt verluer an hei an do blabla bliblablub. Jo an war cool, war mega. Merci Sam, dass de iwwer esou eng cool Party organiséiert hues. De Recap maache mer och eng Kéier elo Sonndes an do gi mer dann elo alles gewuer, wat wou wéi nach eventuell net gesinn hunn oder net matkrut hunn. De Sam huet och tatsächlech e puer sou cool Videoclips gemaach op eng Facebook, lol, hä? En huet och eng Facebook-Säit, net eng Facebook, eng YouTube-Säit, wou en dat drop gesat huet. An do si lauter fucking Easter Eggs dran vu Filmer, zum Beispill, ah, et gëtt esou e Krichsfilm, Iergendeppes mat Verdammte des Krieges oder ech mengen esou mischt deen heescht, wann ech mech elo net täuschen, wou de Michael J. Fox matspillt an hie spillt den Erickson an tatsächlech hien huet och d'Bild vum Erickson geholl, hien huet genau dee Charakter geholl an ja dat dat fillt sech cool un. Ech bah de Film ass elo esouguer viru kuerzem viru kuerzem gelaf, mhm, wann der dat héiert, dir wësst jo, viru kuerzem ass bei mir e bësse méi laang hier. An jo, do hunn ech deen nach net ganz gekuckt, ech muss nach kucken. Do ass souguer souguer d'Story vum vum Film, wou en mat mat erageholl huet. Dann jo, ass ass cool dat. Wéinst Respekt, Respekt. Wat hunn mer iwwerhaapt hei? Bam. Dann iwwerhaapt Tanne? Hunn ech keng Tanne? Doch. Aber Dir wësst jo, wann ech de Bam net hunn, dann muss ech e fällen. Dat ass leider esou. Hm? Dat dot mol ewech. Okay, cool, mir Saplings. Méi wollt ech net. Okay. Ähm, maan elo eppes wat ech normalerweis net maachen. Äh, ech maan et awer ganz einfach. Ähm, T. Mm, Time. Äh, Time set 0. Ech war schlofe gaangen, Punkt. Stellt Iech einfach vir, ech war schlofe gaangen. Ech wëll nämlech mäi Spawnpunkt hei net setzen, aus Grënn. Ganz einfach. Ähm, dowéinst maan ech dat dot. Wann ech elo hei géif schlofen, géif ech mäi Spawnpunkt setzen an dat wëll ech iergendwéi net hei maachen, aus Grënn, déi mer nach onbekannt an onkläert sinn. Ähm, ah, Tuka, ech hunn och elo dat doten hunn ech elo. Mal hei mol laanscht. Kënne do mol laanscht. Oh, hei kënne kuerz eppes bauen hei. Mulaanscht. Dat ass den Brudder vum Mulan. Ja, ähm, ja wéi gesot, déi, ähm, déi Partie, wou mer haten, ass mega gewiescht. Ähm, ja, das, das Call of Cthulhu, das, das, et muss een dir esou Setting gern wéi dat tut. Ah, okay, déi hunn ech dach schonn. Ähm, ja, dat, dat ass eben e coole Setting. Ech hunn léiwer ähm, den äh, Setting vu Call of Cthulhu wéi Dungeons and Dragons. Ech weess net firwat Dungeons and Dragons ass definitiv net ähm, wow. Ähm, meng Welt gefält mer einfach net. Dungeons and Dragons ass esou meh. Mee ähm, si sinn am gaangen eng Crowdfunding ze man. Ech menge wann Wat heiten héiert, ass Crowdfunding eventuell schonn duerch oder fäerdeg oder ausgelaf oder whatever. Ech mengen, ech si souguer iwwerzeegt, dass, dass sech dofir Leit fannen, fir dee Crowdfunding. Do ass de Sandy Petersen, mengt ech heescht en, da sinn hien. Hien mécht Crowdfinding, hien ass een, wou Call of Cthulhu grouss gemaach huet. Den Rollespill etc pp. Dat ass meng ech esouguer en Däitsche wann ech mech net täuschen. An hien huet Crowdfunding gemaach fir Call of Cthulhu op D&D System. Fannen ech cool fir eben. Déi Saachen zesummenzeféieren. Mee reng theoreteschweis kanns du och eng Call of Cthulhu mat engem D&D-System spillen. Dat ass de mannste Problem. A mengen Aen, fannen ech, ass dat elo de mannste Problem. Dat geet, dat kritt een hin. Awer jo, de Kampfsystem vu Call of Cthulhu vum, wat war et, vum Siwener war et, nee vum, dach vum Siwener, ech fannen dee cool. De Kampfsystem. Et ass selten dass en dass en de Kampfsystem eben huet, awer den ass cool. Probéiert e mol aus. Du hues dann zum Beispill 10 Etappen, du muss dann ebe würfelen a kucken, dass de eben déi 10 Etappen iwwerliefs, dann hues de Kampf bestanen. Esou war et bei eis, an dat wor am Bootcamp, wou mer de Kampfsystem haten. Mir haten just eemol, mengen ech, hate mer de Kampf Kampfsystem gehat dowéinst. An beim leschte Kampf hate mer e gehat, dat war cool. Et huet et huet mir perséinlech och richteg mega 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 cool gefall an nice gefall an. Merci, ech hunn der gäre gehollef rauszekommen. Wat ech hëllefen och gären. Meng Saachen ze huelen. Hei, kuck mol meng Tosch. Merci. Oh, dat huet elo e bëssen sarkastesch geklongen, mee et war war och awer och esou gemengt. Wat geet hei nach? Dat dot war just esou e klengen Ausläufer fir fir deen Zoo ze beklauen. Mä ech hunn och gehollef, hie kann erëm ka erëm erauskommen. Awer wann dat elo keng Hëllef ass, do ass de Yellow Submarine Baum, Bam, oder? Wat ass do den Schwarzeichenholz? A wësst wat dat Beschten ass? D'Holz u sech hunn ech en masse, gell? Awer keen eenzege Bam, keen eenzege Sapling dovunner. Fand ech bëssen traureg dat. Nö, ech krut oh, scheiß op. Äh, ah, wéi ongefähr wou wou d'elo ginn. Bah, Moment, ech ech mach ech markéiere mer selwer hei. Warzeiche. Hm. Äh, Warz äh, Eiche so. Schwarzeiche. Ähm, ja, tatsächlich Schwarzeiche hat man jo gebraucht bei äh, beim Surftech. A mir hunn och jo och fonnt, wat gutt ass. An ja, Punkt. A vue que dass ech jo eben mäi Schwarzeiche jo ëmmer bei Hand hunn, war dat lo fir mech keen groussen Tamtam. Dowéinst konnt ech jo meng Saache sou bauen, wéi ech wollt. Ëmmer gutt, wann een sou Strainer huet mat Schwarzeichen. Oh, tut mer leed. Ähm, oh, hier hat ich awer Kuel gesinn. Awer irgendwo Kuel hei, genau do. Ist Kuel. Kuel. So. Ähm. Äh, wo hu mer lo do? Mol wien dat mécht. Nee, just hei fir e bësse Kuel ze kréien. Dat ass jo och net vill. Mal gesinn. Kuel ass net, Kuel ass definitiv net verkéiert. Kuel kënne mer gebrauchen. Ech gesinn, mir sinn ongeféier bei 20 Minutten. Ech géif soen, ähm. Ja, ech buddele lo net hei alles aus. Gottes Wëllen. Just esou e bëssen. Bling. An äh, dann lafe mer weider. An ja, ähm. Ech weess net, ob ech e Filler eben zwëschenduerch lo nach hunn fir den Overwatch. Ech weess et net. Ech hat jo ëmmer Overwatch eben sou sou Highlight-Videos blablabla bliblablub. Keng Ahnung, ob ech do e klenge Filler lo fonnt hunn. Dat wat ech wëlles hat, huet net funktionéiert, wat leider schued ass. Guer kenger Hinsicht huet dat funktionéiert. Dat fand ech souguer nach méi schued. An jo. Äh, jo, komm, hëpp. Krinking, krinking, king, king. An. Ah, Kohle ass wichteg. An an déi Dätsch wëllen aus dem Kueleausbau raus. An ech man hei locker weider a gäre weider. Okay, hu mer e bësse méi wéi wéi een wéi zwee Stacks. A weider. An hopp. Si mer elo mol éierlech, do hunn ech jo net net groussaarteg misste buddelen an hei an do ass mer sou praktesch jo an de Schouss gefall. Oh, mein Leben. Äh, okay, hei geet weider. Wéi gesot, ech brauch een verkackte Sumpf brauch ech. Ähm, Q, hui, beschte Madder. Oh, e Wollef. Ähm, ja. Ech géif soen, hal op ze knurren, soss äh, gëss de geschwäertet. Ja, ech schwäerten dech, mäi léiwen Alen, du gëss geschwäertet vu mir. Ja, awer ech géif soen, ech ähm, géif da lo mol en Cut hei maachen. Ähm, ech si. Weess wou ech sinn. Ma ech ginn awer och scho bësse méi rëm eroflafen, dass ech richteg no Nord no Weste lafen. An dann gesi mer eis rëm, wann ech tatsächlech lo e Sampf fonnt hunn, ee Sumpf fonnt hunn, mat deem komesche Steenkrees do ronderëm, wat mer brauchen, bliblablubb. An dann géif ech soen, jo, Tschüssikowski a vu mir e wonner wonnerschéinen Have a nice day. Tschüss!